tadi ya, kalau kita taruh HP di box kartu, habis itu kita udah tutupin kotaknya, habis itu kita taruh di freezer. Oke. Halo, ini terakhir kali. Guys, ini kita sudah taruh di kulkas kecil di Oke guys, kita sudah taruh di freezer. Dingin guys, dingin kali sumpah. Nih, dingin, dingin. Oke guys, suka sampai kalian bisa tengok waktunya di pas aku taruh di kulkas itu udah muncul waktunya di situ. Seberapa lama di situ? Oke, bye bye.